magdiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudig Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga paraantabay kan tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. It's just like a dream. Nobody knows where you're going. Nobody cares where you've been. Ang programang inito sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon 2nd District, Capital District kan Albay. Legazpi City, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, and Manito. Sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Oas, Polangi, Libon, Piedoran, and Villar. And sa kabos-kabos na pigabot yung sa tuyang broadcast maray na hapon tabi. All over the world and the universe. Mag-iriba-iba kita digdi sa programang ini. Mag-ura restorya lamang kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Sa laro technical si Tata Nemes Flora, sa IT si Jerome Martinez, sa production department si SML, small, medium, large. Ano na? Ha? Ano arin? Code sa cellphone mo, sa email. Arin na code. Nagpapatabang ako di kita. Nagpaano ko sa account ko sa digdi sa computer.
Hindi pa. Maray na hapon tabi sa kabos ng mga parantabay. Welcome ka madigdi sa programang ini. Sabi digdi ni King Reginaldo, listening and watching from Bunker 1. As usual, ayan, ano. Okay, as usual, yan ang sabi nga ni kaya ni King, ano yan nga? O yan ang from sign on to sign off. Ha? May kuryente o dae. O bata sa aga, supposedly sa aga, kasuhapon ko ta na so 5 to 5 a day. Na-cancel ito. Sa aga na sana. Magdamot na kung kuryente. At siya nabanggi, i-charge na nindo sa mga dapat i-charge. Sa aga maghapon, may power service interruption. Yan. Okay. Maray na pong palantabi dyan sa Pili, Iraya, kan Bakakay, Albay. Si Cha Diling Belmonte, pirmi palan nakaantabay. Cha Diling Belmonte, dyan sa Pili, Iraya, kan Bakakay, maray na pong tabi sa imo. An arong palang kanin Cha Diling, kaampang siya na ni Pading Josam. Yan. Salamat tabi Cha Diling, besan na tamang saro, makabisita kami dyan sa Endo, dyan sa Pili. Ayan. Uni man si, Kapkuing, palantabi, condolence palantabi sa imo. Sabi ni Kapkuing, kagawad pala ngon kanaging vintage, saka may ligon na sa social media. Nag-adal-adal pa siya na nga ni, kung paano ang mga pahit, naralag siya na nga ni kamo dyan. Bata, abaan ng init, di ka mo tabi magparabaralad. Tagrabe ngon yan ang init. Talagang pag panahon na ni Kwaresma, magsisimana santa, abaan ng init mananggad. Biyo na, sabi nga ni kan mga gurang, biyo ngayang nag-itik-itik. Ang init. So, dapat pirmi ka mong hydrated. Anong bot sabiyon kan hydrated? Pirmi tabi ka mong may balo na tubig. Drink more water. Yan. Drink more water tabi. Stay hydrated. Dahil yan ang magkulang-kulang kay tubig ta marauton pagkapagkulang ang tubig mamarawon ang alunan. Dapat permi labot kon inom ka mo ki more than 12 glasses of water every day. Okay lang yan. Ngaya, yan? O yan ang madali maiion ngaya, okay lang yan. Pag inilaog mo sa ngimot mo, ililuwas man sana yan. At least, hydrated katabi. Ang makairak, ining mga aki na nag-iiriskwela. Abaan naman ang gad na pag-init. Dapat ang mga aki, kung kamo masundo sa eskwelahan, pirmi kamo may pasigurong pamandong. Kalo,
o payong lamang. Ha? Then, pagbarabala doon ang mga aki, ang paroy? Baka magango. Bako sa karaw, tatanems. Ako nga ni, muna kung kamo motor, dapat, ikaw kamo ki, nakalunglib lamang kamo. Ha? Nga may nito, naka-jacket ka, protection iyan sa init. Ang problema, ako nga ni tatanim narol akong kama motorman. Sabi kan iyado ko, kaya itong yanong, maputi ka sa kuya. Ha? Ngunyan nga, tinaning siyo braso me, garong yanong maitom ka na kaysa sa kuya. Siyempre niya ako, teka, nasa aircon kang auto, ako, mumotor-motor, pero may expose sa init. Sabi ni Kuing, correct, at permi kan sa Birakatanduanes palan, sobrang init, sisalakan kiuran, asin mapagalo na ang climate change, debisilo na sa buto ng panahon mo baga, ang panahon tamaga, more water dapat. O dyan sa daraga, Kap Kuing, kumustaan tubig sa indo dyan? Ha? Sige ang bulos lamang. Sige ang reklamo bagakan mga yaon dyan na daing tultul na pabulos ki tubig dyan sa indo. Okay. Sige. Bueno. So yan tabi pagdarumdum mo siya ng tabi ini, tabata, ang sistema is supposedly April or March, April and May, iyo ang talagang tag-init. Iyo? Pero, ang klasikan mga aki, matapos May 31. Sungon yan, nagsasaparkan, dati baga, April, May, iyo ang summer vacation. Dahil naman ki-summer vacation sa mga aki. Sa summer months, April and May, may klase. Kaya pasiguro tabi ka mo dahil ang likayan ta digitabi ini pong pig-aapod tang ngarang ka ini heat stroke tabi. Yan an likayan ta dipisil na dakol na po ki mga nagkadireskwelo dalan sa sobrang init kan sa tuyang panahon. Bako, kaya ingat-ingat sa natabi. And drink more liquid. Pag sinabing liquid, bot sabihon, yan ang tubig, tap water. Bako po sumalipot. Taso iba, nagpaparainom, mainiton ngaya, kaya puwanta ngaya, malipot na tubig. An abutan mo kaya ang tabi, sipon, boda, kung ano pa. So natural sa ng tubig tabi. Kung igwa ka mo dyan kitapayan, much better. Much better tabi. Bako? Okay. And speaking of sa tuyang mainit na panahon, mga ipagngod, ang epekto kay ini pong pig-aapod tang El Nino phenomenon. Pag sinabing El Nino, ayan, init. Sobrang init, dry spell, or drought, tagmara. Taan la niya, tubig iyan. Tubig. Ngunyan, nakaka-experiensya nin El Nino or sobrang tag-init o tagmara. Ang ibang parte kan Pilipinas, nagpupuo na. Mala nga ni, SUAPSIMO, headed by Dr. Cedric Daep,
nagkakaigwa yung mga preparation para mamitigate ang epekto kaini. And sa mga LGU, digdi po sa satuyang kapalibutan, sa satuyang probinsya. Iyo? Okay. Une po si Alkalde Nonoy Cap Adrian Salceda kan Pulangi. Siya po ang pamayokan League of Municipalities of the Philippines Albay Chapter. Iyo? Yan. Sabi ni Mayor Adrian Salceda na 4 na banwaan digdi sa tuya ang apektado kan El Nino phenomenon. Yan. Sabi niya, as President kan LMP, I already brought to the attention of Agriculture Secretary Teo Laurel Jr., Francisco Teo Laurel Jr., the drought affecting at least 425.4 hectares of farm in the 3rd district of Albay. Yan. Si Salceda, boda si Teo Laurel, nagampangan ini, nag-uron ini kan January 25. Yan. Mananagodigdi sa epekto kan El Nino phenomenon. So, sabi ni Mayor Adrian, we are working with the DA to immediately address the needs of affected farmers through the following fast-track distribution of rice farmer financial assistance under the Rice Tarification Law, endorsement of the local government unit and National Irrigation Administration request for augmentation of water supply in affected farms, and fast-track processing of claims with the Philippine Crop Insurance Corporation for the damaged crops, if any. Sabi niya, he is working with the mayors of Libon, Owas, and Piuturan affected by the ongoing drought to protect people of Albay from hunger and high food prices. Ayan. Iyon ni Tabi. An 4 na banwaan aram nindo an 3rd district, iyo po ang rice granary of Albay. Uwas, Pulangi, Libon, and ano pa ito? Ligaw. Iyo yan. Iyo yan po. Kaya mailing ni doon, dyan sa lugar na yan, yaon dyan ang dakol ng mga kabaasahan. In connection with this, sabi man kan Department of Agriculture na sinda nagtagaman in 725 million pesos to mitigate the impact of El Nino on farmers in the region. The DA report that the dry spell will likely persist until May 2024. Yugo mo yan. Marso pa sa nangon yan. May 2 bulan pa. Abril, Mayo. The region, especially in Camarines Norte, Camarines Sur, and Catanduanes, has been experiencing below normal rainfall condition for the past 2 months, resulting in big losses to agricultural production. Lovella Guarin, spokesperson of DA Region 5, said that the Agriculture Secretary or Department in Bicol has been constantly monitoring the effect of the drought using drones to check the extent of damages. Based on historical data, the DA in Bicol reported that the worst El Nino occurrence in the region took place in 1990,
to 2020, which damaged crop worth 1.8 billion pesos. At least 76% of the damaged crop were rice and 21% were corn. Ayan. Okay. The province of Albay, Camarines Sur, Masbate, and Sorsogon all experience way below normal rainfall forecast. Rainfall from March to April favors harvesting and post-harvest processing for rice and corn. However, it can reduce yields on vegetable crops as increase in temperature might reduce crop yield, rain-fed and irrigated tail end of canals. Ayan. So, initabi, pasiguro na sana. Pasiguro dapat ikaw kitang mga gigibo na lakdang to protect our farmers. Kaya man, kung ansendang mga pananom, magkaralapa sana. Ang mga pananom kaipuan kay tubig. So, gayod ang National Irrigation Administration should look into this. Paano man nga makapatubig na ababaw nga niya ang bubon? O di man nga di man ako matubod na sa mga salog nagmarra. May tubig man gilaw na iyan, o di ababa siya na. Ababaw siya na. O maggibo siya na ki mga paagi. Ano, pwede daw ngayaan pigapod tang ano ito artificial na uran. Nalingawang ko ugaring ano no? Nalingawang ko. Gagamit ba kay aeroplano ka ito? Pipa uranan. Clouds. Ayo, tama. Cloud seeding. So, ano yan? So, dampog. Sisabuagan ki asin. Mahal mo ka nag-urana. Ayan. Okay. Pero, hopefully, baka lamang makaligtas kita rigdi sa araw kaning mga katibaadan, mga problema. Hindi po na mga nangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan is ano yan, part ini kan pigaapod tang ano ngaran kayo ni? Part ini kan climate change. Ang pagbabago kan klima. Sabi digdi El Nino impact sa munting palaya ng aking tatay daing magastos kaki about 50,000 sa pananom. Sabi kan papa ko, parat lamang lugi. Yan. Kaya ano ning okay. Yun na ini siya pigsasabi na dapat magibuan ki mga paagi because bata ki kulang-kulang kita kibagas. Tapos maapektaran pa so sa tuyang rice o palay production o may rason na siya iba. May rason na siya iba na mag-import. Bako? May rason na siya iba na mag-import. Ayan. Pagkatapos kad La Nina, o El Nino, La Nina. Ayun after May, here comes June, paitaas na yan, panahon na ang kandaguran.
tubig. Yun ay nipigapod tang La Nina. Oh. Oh. Sabi ni ano nangyayini? Pigpapabulusan kami, matangaan banggi, superti o sa bulos, water, dekada ng problema may sa supply, sa daraga, napauno daw yade. Didi ang source, makusog. Kan sukat pa kuing, dapat ko tana, yaong ka dyan sa konseho, Sandaraga. Kay puan ka dyan sa konseho Sandaraga. Pero napauno. Next time, pa'y tagalayon. Baka mo na yadi ang pagkakataon. Iyo? Okay? 40 minutos po makalampaw ang alas 4. An Maabalik oras kita. hatod sa Indokang. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Tando ay light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Okay na, sige. So, diretso na katakan sa tuyang mga istorya digdi sa programa. Dahil na talaga tatanim sa ka-login. Adi, ayan. Paano na yun magbalik duman sa dati? Pangyari, adi. Ato na, okay, sige. Sorry's easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Don't let the fire. Sige, so diretso na pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB. Albay ahead. Ayan. Oy, kalabat ko palang tabi. Ano, obituary. Pipa si tabi. So, mga parientes, amigas amigos, mga kamidbid, and iba pa na ang last viewing kay Kap Lil Balya, so kapitan diyan sa
Lidong Santo Domingo. Sa aga po ang last night. Sa aga po. Yan. Tapos ang lubong Sabado. Alas 2 ang hapon ang ano yan? Iyan ang naguluwas. Natatayo ni Iyan ang kaslo, iyan naguluwas. Arin. Iyan naguluwas na ito. Bako man. Not you baga, not you. Ano to? Sabi ko, sa Sabado tabi ang lubong. Alas 2 ngayon hapon, ang misa dyan sa simbahan ni Padre Pio sa Rawis. Tapos, ang lubong sa Pristine Memorial Park. Yo? Baka sa aga, sa ultimong banggi, pasiring gararay kami dyan. Ini si Kaplil. Actually, ang agom kayo ni, si Manny Roger, first cousin me sa mother side. Yan. Ano? Okay. So, paisya tabi yan sa Indo, ano? Dahil nagkakasyot. Ilan. Di ka daw. No. Baka iba na. Oh. Iba daw. Okay. So, sige. So, diretso po kita. Kan sa tuyang mga istorya. Okay. Ngunyan, uni tabi, ang inflation ta is high. Ano ang inflation? Yan po ang pamresyuhan kan goods and services. Naglalangkaw, nagbababa, etc. Okay. Ngunyan, papaano mapababa ang inflation? May pigay sasabi baga the inflation rate, ups and downs iyan. Okay. Ang taramon po kan sa tuyang congressman, Joey Sarte Salceda, na ang bagas ang dapat tawang kiatensyon kan gobyerno. Tanganing mapababa ang inflation. Yan. Ini ang dapat na tawanin doon kan gobyerno. Siya nagpalos kay ni matapos sabiyon kan Philippine Statistics Authority na suminikad sa 3.4% ang headline inflation rate kan Pebrero na mas alangkaw kumpara sa 2.8% kan Enero. Yan. Sabi niya, kung iilingon, nagbaba na ang presyo kan gulayon, mais, asukar, asin utility bills. Mientras na ang inflation sa bagas, naglangkaw sa 23.7% year on year. Yan. Okay. Sabi ni Salceda, mga ipagod, napako solusyon ang importation nin mas dakol, lalo na sa primerong panahon nin anihan, ngunya na taon sa Abril. Sabi niya na dapat siguruhon kan Department of Agriculture na preparado na ang post-harvest support ngunya na bulan dahil 12 sa 15% ang nairestrong lugi kaini. Tinaonin doon kan kongresista na crucial ang mga masunod na 30 dias kay puan siguruhon na masasimbagan ang mga logistic issues sa mga pantalan, farm to market road, asin iba pang kaulangan sa supply.
naniniwala man si Kong Joey na pag Hunyo, magiging estable na ang presyo kan bagas dahil posibleng bumaba na ang political pressure mananangod sa rice export ban sa India. Ayan. Okay? So yun, kata, kung iilingunin doon, kamo tabi baga, sige man ang pasirin nindo sa saudan. Ha? Ta, siyempre, namamakal kita sa tuyang pagkakan. Ha? Iyo? Gura no na ang pinaka baratong presyo kan bagas. Tatanim, pero ay ika, taurigwaong ka, ang presyo kan bagas sa imo, pigbabakal mo, so mahalon. Ano, so mariposa, so sinanduming, pikak, ano pa ito? Ano pa ito so mga mahalon? Maragadan, guwapa, narado. Yan ang dinorado. O, mga marina klase. Tayo masana, ani babagaan sistema, mabakal kang ikibagas, de bali mahal-mahal, marayman. Kaysa mabakal kakibagas na barato, minsan de makinamit. Iyo. Oh. De bali mahal-mahal. Pero okay man, marina klaseng bagas. Pero tubod ka tatanim na ang pinakamarina klaseng bagas, yaon sa kamalig. Iyo. Duman sa kamalig ang pinakamarina klaseng bagas. Kumpleto na ito. May bitchin, may tawyo, may sardinas pangani, may sardinas. Bako? Pero, papaano man, so mga can't afford, matyaga sa buro-baratong presyo kan bagas. 45. Iyo? Muya ka man makanamit ki marina klaseng bagas. Marina klaseng maluto. Dahil ka man ki ibabakal, duman ka na lang sa anong aran kayo ni, medyo minus-minus. Na pag sinawsawan mo, habaana. Mga dua tulong sausaw. Yung baga. Oh. Kaya siya iba, de bali, ngaya, mahal-mahal, makanamit lamang ki. Matani bang bagas, sinapna mo tatanems, pag, ano ba, marugi, pag di mo na ubos, di mo na pwede san lagun kinamlag. Minapa nos tulos. Aba ko, sayang. Oo. Sayang baga, nag-una-una ka na ngayon, kasubanggi, o yan ang di mo na ubos, tinakluban mo siya na. Nilaog mo sa rep. Pagkaaga, kinuha mo, tas ang lagun mo, ay marugi na. Di na pwede pa kinabangan. Ano na, yan ang paanos na. Dakulao na sayang baga. Kaya sabi nga na kayan, dai na ngo na magpara sarayang kimaluto. Dai na ngo na magpara sarayang kimaluto. So tama sana. Takun sa sayang tama sana yan, lalo na sa mga sa mga malls, nagkakaraong kita dyan. Perang mokmok yan. Damuton mo yan, dakulaon niyan tabi. So, hopefully, ining suggestion ni Kong, natutukan kang gobyerno ang bagas, madangog lamang. Madangog lamang kan gobyerno nasyonal
And gayod si Congressman o si Secretary Francisco Tio Laurel kan agriculture ta marayman ini kunyan magibuan ki paagi magibuan ki paagi na mamitigate ang epekto kay ni kaining inflation, and at the same time ini pong epekto kan El Nino phenomenon. Taan mga paraumata an masapar kan problema. Kung maluya ang produksyon nin paroy because of El Nino, pirama sa ng tunilada ang imumulino to make it maging bagas. Napira ang konsumidores ta. Digdi po sa Pilipinas. Pirang ngimot ang kaipuantang tagamaan nin maluto. Mata sige bagaan dakol kan Pilipino. Kaya yung nga ni pagapuntang yan ang mas dakol ng ngimot ang makaon. Kung kulang ang supply, paano na? Bako? So, ang iba nga ni, nangangapudan na dapat nga may alternative source of food. Kita, ang bagas, ang staple food. Maluto. Garo kayo ng sistema, pwede kitang magbalik sa mga agricultural crops. Maray pa nga na yan, healthy food iyan. Ngayon yan ang mga dumang iyan. Mais, kamuting kahoy. Pwede kitang magbalik dyan, o di mahal naman ang presyo kan mga dumang ini. Dati-dati, turutumpok siya ng pahit. Lata-lata. O sarong lata ngaya dyan, ki lagi cry. Unggura ano. Ngunyan, kilo-kilo na maga. Dati, batag, sapad-sapad iyan. Gura sarong sapad ngaya. Ngaya, 25. Ngayon dahil naman kisapad-sapad, 4 kilo. Kadaklangon niyan, 4 kilo na. Iyan ang kambyada kan panahon. Kan panahon ngaya, iyo. Ngunyan, iba na, high-tech na bagang ngunyan, kaya puro na di kilo, pigkikilo na, ang haros gabos na mga basic commodities. Pigkikirilo na bagayan. Iyan. So, ilangunta, taan pag-iidaw ngunyan kan mga tao, mga ipagngod, iyo po ang iyan. Okay. Yan, ano? Okay. So, hopefully, maano na yan, o yan ang ma-resolvera na yan. Okay? So, bueno, mga tugang, with that, gayod, para meron kitang mapaaram, digdi sa satuyang programang 2D sa GB. Inatol sendo si Karaybo at kanapisina ni Albay, 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Thank you sa kuda magkita sa Sabado. Mabalas po kasi nung pagantabay. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon